Hello guys, welcome back to Borlongki family. Non abangke nanglitum aphan neli rit kedam pi alo hedi, mane la rubber bari, rubber ke-etang ajo kachelang nangpi alo, lasi nanglitum aphan nangpaklang ponji pi alo, lasi nanglangnon. Mane non rubber ko thektheklo do ne, nangtum aphan nangpaklang ponpo lapen koson son ma mane nangtum aphan nangpaklang ponpo dei, lasi non neli dambomlo jo. Lahai abangke sa bari lo dei. Jo. Lahai abang sa anglong side lo jo. Lahai ta netum asa lo. Ke lapu abangke kove lo, kove ta pu e-e asai si lo. Arni so so ali. Lahai abangke kevak side lo guys. Kevak tang abang. Non vakbom lo lahai abangke. Jo. Lahai abangke aphrang pen lahai ke-e la netum bihek hoi ako pen e ke non abangke kevak thu an lake. Jo. Lata netum rubber lo. Puthot abangke mane non ke-e abang hedi ke-e mi. Lasi halaso arong abang nangpaklang ponji pi alo, lasi tangte lapu nanglangdunbom mo. Adim le pali thana. Finally guys, non abangke adim nanglelo, non abangke jo. Pu background hedi neli aphi lang-iknon. Jo. Non abangke lasi neli kedampo, palepo, ladak abangke gate ingkirchek. Nanglo chok nangpi alo hedi, kete rubber arong heno lapu mate. Lasi non abangke nangle alo. Lasi arong hai ta nangpaklangpo ko thekthek mane. Jo, la neli aphi hedi lahai ke. Sok ta klim dinglen lan lo jo. Arong ta the tangte mane arong hedi adhek abang melai le dela, adhek abang tichet, adhek dingchet pi alo. Jo. Lasi lahai ta lake non penang energy ding nang lahai dei kevak me aphan ke, non si bihek lang mati dei. Lang-iklo. Lasi guys, ajat akam la klem besta chepaduk ni. Chepadukde pute cholongle lasi. Neli ta hem isi lo la ke-e dei, ahilik kehut ke hem isi thurpak si kehutlo. Ansi non jo arong dolo, arong ta nangreng pirenti lo. Lake mun aphi ke heli aphan mati dei. Li chovak lo mo. Lahai ke thetan tuno guys, le kanglok tuan inglok ale. Jongsi lason nang vang-o pute lahai abangke inglok dun lap nangpo dei. Lahai abangke inglok no le. Mane arong keding hedi 6 foot pen ateng ke nanglitum lason inglok nangpo, an ateng ke aro chebahangpo. Kali pute lake arong ding thor thorpo lake aro chebahang hedetpo. Hello guys, non abangke jo nangtum aphan nangpaklang ponpo pulo, non abangke arni keso so ali dei, theklong lo dei, arni keso so ali. Lasi nangtum aphan ke non abangke adim nangpaklang lo, non abangke kosonson nangtum aphan angton nangpaklang ponjappo, lasi nanglangdunnon, lahenlo, jo sok aklim la dinglen lan lo. Lahai ke sok aklim lo dei guys, jo. Lir tir sala dei. Ke labang pilo pute nanglitum ta chinilo lake hantharvo. Hantharvo pute lake nanglitum ta hita pajir nangji mati dei. Pajirje pute lake sok alongsi jir tep dei lake. Ke sok along abang dei kereng ya chance avedetpo. Lasi labang ke pajir nanglo lapen lahai ke nanglang nanglo. Lahai abang mate lake inglok, elo inglok pen non abang ke aro kachebahang than labang ke inglok nangnelo. Labang ke choklo la si 6 foot abang ke dolo hedi la ingke tu. Dak jongsi lason hedi la, lason chok aling pen jongsi aro nangchebahangdet pute lahai abang ke inglok do nangpo. Ke la hala an abang ke inglok nangnelo, hala an abang ke pado nang. Hala an abang ke aro chebahangpo, muthe bom bom ke ba. Eji besta hedi. Aniyom do, hini lapu e chok, chot ke chokche. Si kanglok ta do nang, inglok dun bom nang. Lapen 6 foot bak choklo pute hedi inglok nangnelo ke lake bang amethang aro chebahangpo ke lake. Ke amethang the bompo, ke mo thelo pute mo vak do nangpo. Lasi ako aling ajo pu alam ta nangpaklang ponpo, rubber arong ko thekthek dum hedi tontak de. Kurang nang bom. Lok lap lo. Lapen labang ke labang ke aphut choklo pu abang ke labang ke aro la, arong hala inglok pong nangpo. Inglok pong nangpo ateng ke bang hala aro chebahang mati dei, ke labang ke aro pachebahang nangpo. Lapu jalo guys, rubber ta hini lapu e phok ya kali hedi lapu aniyom dopik lahai abang mate. Non ma ke inglok nangne la. Athe ke choi pot pulo mate. Nang nang choi pot jo. Ili jon nang si homan chelang mati dei. Labang 6 foot ni avedet la. Lasi labang ke pading nangkokpo. Pading ra ansi la 6 foot bak dolo pute labang inglok, lason arong inglok pong nangpo anke bang chebahangpo. Ke la jongsi lason aro aling pen jongsi chebahanglo pute labang ke inglok dun pet pet nangpo. Lapu jalo guys. Lasi non abang ke nanglitum aphan aling hedi ha puna dampo, nangtum aphan puna paklang pon bompo. Lasi neli video bonai abang la-an thek-o-e lang mane lam hedi koson ma kaningje ne labang sapo pen eda la ningje thek-o-e da la lasi nanglitum lapu nangdiya ponbom nangthan ponbom lapen kosonsi video keklem nangji ma lasi nanglitum nangthan pontha lapen neli chini-o-e dang neli video kabonai abang hedi niyom hedi. Lasi lapu bonai ta bonai pura ma upload chok tik le. Seta bang video bang end dunde nangpo, emethang a-video si lapu upload bom nangpo. Ano pote ke-monetize aphan ta chance po jongsi nangli bang a-video jongsi end un-o pen ta download pen upload klek pote lake nangphan copyright dokokpo lapen reuse content dokokpo. Lasi nangli un-an ke nangmethang a-video thek-o thekthe noi. Seta nangmethang video chebonai noi, edit noi, upload noi lang chot lo. Lasi tangte lapu nanglang nonbom. Lasi guys, non abang ke a-video abang lapu-an vet pupu ya lo mane video hedi paklang yan ta paklang lam mati di kopilo thoithe bonghom mane arong hai arong hang vet la di athe athe avelang hedi. Lasi athe abang ke mo pathe lo putan si ako nangpaklang pon pupu ya lo lasi non abang ke a-video abang ke dang si ribek chet pupulo mane a-video hedi kopilo nangpaklang thekthe lo ta mane a-contents ri thekthe lo mane lasi lapu upai avedet lo lasi nanglitum aphan lapusi nangpaklang pon nangkok lo athe ita video abang content long thekthe lo mati di lasi nanglitum ning oi-e pote lapu nanglang non lapen a-video jongsi lang mesen pote like, comments lapen subscribe tha lapen nang share bek tha lapen neli channel aphan sitame ansose angsong nangpali di aphan nanglitum nangcherap nangchetongdun non lapen hodai sitame neli lason vlogs kevan veri aphansi klem ponpo lasi un-an ke bor-i ponpo neli ta lasi nanglitum nang support dunbom mo tangte pini a-video ke ladak le ribek chek. Tata.